Gracias a ustedes por venir. Estoy tan agradecido porque la verdad es que lo que ustedes vieron fue la primera operación de cientos de operaciones que seguimos en más de 20 países haciendo lo mismo. Si estamos hablando de los números actuales de los niños que están atrapados en la esclavitud, estamos hablando de millones de niños. Este es un regalo de Dios, ¿entienden? Este es un regalo, Dios nos vio y nos dio este regalo que solo Él podría ofrecernos.